Shvngbe svng pà mvrá Holy Childhood cv̀mré rì svng Gvray mòngkà dvtit tvlē we tø̀ taqkèní pà mvrá wvng nø tòìe. Vrtø̀ taq nø Holy Childhood cv̀mré tiq gø taqkèní vjú zvng rvtshìlv́m wàí. Kristuò wurgvng mvsat, Vpè, Angcè pè, Shvngshvr Pvlacè, pungdung taq. Amen. O Vpè Gvray Gvsvng, nvng nvcèrì kà svng dèni høqshà ro èrìmshà rvt oqà wàìe. Dèni nøngmaq Gvray mòngkà cv̄nshìlv́m rvtø̀ angdòng cv̄nshàì we mòngkà shvngbe kà svng mvzøngshì lúnnøng dvpvt gǿ vrv̀m kà svng gálong èzí daqshà wàì nø Yesu bø̀ng taqkèní rvtnìmshàìe. Amen. Kristuò wurgvng mvsat, Vpè, Angcè pè, Shvngshvr Pvlacè, pungdung taq. Amen. Gabrií Mari svng Yesu angmè wáshìlv́m dang dvkvmò dvgvp Gvray nøt laqí daq wa shø̀n yv̀ngì. Mari nø Gvray kaq shóngshì rvt Gvray nøt í lòng svng cv́n dvgùmò dvng íe. Gvray Gvsvng ang nøt í dø Mari nø lòngzà pè Gvray angmè nvng vsvng pv̀n dvcì shvngbeò angmè gø íe. Yosep svng gø muqlàng dvzv́rrí Mari kaq roqgvllv́m rvt dvkvmò we vtōshì yv̀ngì. Vkàngpè Yesu Kristu nø angmè Mari nvng Yosep nií dvkúm dvte shvngøt dvtú we lvngpv̀ngø te yv̀ngì. Vkàngpè Yesu nø angmè Mari nvng dvkúm dvte we angpè Yosepò shø̀ngwàng taq té lú ngì nø lvpat 30 nǿng taqkèní dvrá mòngkàrì svng dvshvng yv̀ngà. Vkàngpè Yesu mòngkà dvshvng we 3 nǿng vdòng taq angmè pv̀ngcv̀n we coqcv́n 10 ni gø v̄le. Mako 3 tut 16 cì kèní 19 cì vdòng taq Yesu mèpv̀ng cv̀n we coqcv́n 10 ni gø maq nø tiq Piter, vní Anderu, vshø̀m Yaku, vbì Yohan, pungwà Pilip, vchuq Bartolomi, shvngøt Mati, vshat Toma, dvgø̀ Tadiu, 10 Simon, 11 Alpiu angcè pè Yaku, 12 Yesu svng nvmv́mlv́m pè Yuda Iskariot maq íe. Kv́mnøt faith wa we taq tiq kv́mnøt wa we nø Gvray Gvsvng dvkv́mkàrì svng shvngø̀mrérìí shvngøt dvtú dø tòshì nø kv́m rvt Gvray Gvsvngí zi we ìshøt vl we jejúrì íe. Kv́mnøt yv́ngshì we mvdø̀ng shvràrì nø tiq cúnshì we Gvray mòngkà, vní dvzv́rrì taqkèní vrū yv̀ngà we kv́mnøt angkérì íe. Vshø̀m taq rvnaq we mvtú dvng wa we nø vsvng zøtnøtí mvrǿnshì Gvray Gvsvngò shø̀ngrv̀n mòngkà dvrarì svng rvnaq we mvtú dvng meseri wa tø̄shìe. Kv́mnøt angké Apostles' Creed wa we taq coqcv́nrìí nø cv̀nshé pvlacè svng vtō lún bǿà mèpvng, coqcv́nrìí nø cv̀nshé pvlacè svng vtō lún bǿà mèpvng móngdàn vrv̀m di nø Gvray mòngkà shìni màdvshv̀ngò rvtø̀ taq vdèdèí dvshv̄nglv́m í we mòngkàrì vrv́m mvrá dø ílv́m rvt lègà taq gàò taqkèní kv́mnøt tvràò dv́ng kv́mnøt angké Apostles' Creed wa nø í ráì we í. Gvray mòngkà dvtit tvlē we tìø taq tàshì bøshà we cv̀mrérì shvngbe svng oqà mèpvng lvbv́n rá tiqkvt tàshìlv́m wàí. Vrtø̀ taq nø Holy Childhood cv̀mré tiq gø taqkèní vjú røtlv́m wàí. Vjú røtlv́m wàí. O Vpè Gvray Gvsvnge, dèni Gvray mòngkà cv̄n jibúshà we tèyø taq lómì we nøngmaq shvngbe svng ìshøt ìgv̀n èzí daqshà wàì nø Yesu bø̀ng kèní røtnìmshàìe. Amen. Kristuò wurgvng mvsat, Vpè, Angcè pè, Shànshér we pvlacè bø̀ng vdòng taq. Amen.